È ɖɔ bɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ zɔn dó a? Ado ɖé ma nɔ yɛ mì é, kpɔ gběví jǐ ɖɛ zé ɔ́ sɔ́ lɔ. Ma hán sun ɖiɖɛ ma nɔ cí hwe ɖɔhun. Mɛ̌ so gblala tɛ́ ɖɛ zé ma bó ke nɛ́ mǐ ma ɖó tó ɔ́ ma kpɔ́n. Sun ɖiɖɛ ɔ́ mɛ ma nɔ cí hwe ɖɔhun. Mɛ̌ so gblala tɛ́ ní ɔ́ ma bó ke nɛ́ mǐ ma ɖó tó ɔ́ ma kpɔ́n. È ɖɔ bɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ zɔn dó wá. Ado ɖé ma nɔ yɛ mì é, kpɔ gběví jǐ ɖɛ zé ɔ́ sɔ́ lɔ. Akɔ́nkún nɔ zɔn mì ó, wǎn gota goli xó gbe ɔ́, nɔ xo ma lan jalɔn nɔ sɛ́ dó jǐ xwé wɛ. Gongba lɔ kpɔ́n valu nɔ nyí, nǔblísin kpó jí ma nɔ gɔn todomɛ dó kɔn nú gbɛzéní ná hán cɛ mì. Nɔ lɛ́ ma lan kpé ce wú, asɛ́n xotɔ́ kan xotɔ́, valu towe wɛ ɖɛ zé hɛn wá gun tɔn mɛ ma nya. È ɖɔ bɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ zɔn dó wá. Ado ɖé ma nɔ yɛ mì é, kpɔ gběví jǐ ɖɛ zé ɔ́ sɔ́ lɔ. Moi, on m'appelle Degbelo H. Roland. Je suis un enseignant d'histoire-géographie au CEG1 Dangbo. Un artiste du rythme tchengoumé. On m'appelle Dezé Yehwe. J'ai hérité ce don de mon feu père Degbelo Ayandokpa, qui fut un compositeur national. Je suis de la commune de Glazoué, plus précisément de l'arrondissement de Ouédémé. Bon, j'ai donné mon temps à ce monde musical puisque c'est un don, c'est un don provenant de mon Dieu. Et c'est ce qui m'a permis de chanter, au fait. C'est le rythme tchengoumé. On ne peut rendre grâce à Dieu, puisque souvent on nous invite les week-ends. C'est pendant les week-ends qu'on nous invite pour les manifestations culturelles. Et l'école, c'est du lundi au vendredi, au fait. Donc, étant un jumeau, je suis né jumeau, j'essaie de jongler les deux pour pouvoir satisfaire et les élèves et la population. Relation, ils sont mes grands frères, ils sont mes aînés et je les respecte beaucoup. Et ils m'appellent, ils me conseillent. Ce qui est sûr, j'emboîte leur pas. Ényí mɛ ɖé ná nyí hansinɔ bó nyí hanyɔ́jítɔ́ wɛn mɛ bó ɖ'é wú. Nǔnywɛ́ kplɔ́n totɔ́ e nɔ nyí hansinɔ xéɖéxéɖé ɔ́, è mɛ xóxó lɛ́ɛ ɖó nukɔn bó ɖo han ji wɛ ɔ́, yě fɔ́ dó mɛ ɖɛ zé nɔ kpɔ́n. Un ka sí mɛ e nyí mɛ xóxó ɔ́, yɛhwe ɖo ali ko wún. Yɔkpɔ́ví e ɖo gǔdo ce lɛ́ɛ, nǔ e yɛhwenɔ nɔ byɔ́, yě ní tunwun mɛ xó tɛnmɛ, lo ka nɔ nyɔ́ xó ɖɔ ɖo mɛ mɛ. Yě ní nɔ nyi ahan nu. Nǔnywɛ́ kplɔ́n totɔ́ e nɔ nyí hansinɔ xéɖéxéɖé ɔ́, a nǎ nyí hansinɔ hanyɔ́jítɔ́ hǔn, bó tɛ́nkpɔ́n bó nɔ sí mɛ xó lɛ́ɛ. È kpɛ ɔ́ ɖó sun tawun, bɔ è ma ka hán yi xa d'é go nɛ́ nyɔ́ ɖɛ zé hǔn xo ɖɛ ma ka nɔ vo. Han ɖó kɛn bɔ mǐ nɔ fun ma hanjiji ka lɛ́ víví. È sɛ́ dó mɛ jí ɔ́, ɖɛ zé ɖɛ ka nɔ wá kpá yɛ sí kpóló. Afafa hǔn kota e mǐ nɔ xo ɔ́, ɖɛ zé ɖo ali ná li nu wɛ hǔn ɔ́ ɖe bɔ è mɛ ɖé ná nyí hanyɔ́jítɔ́ wɛn sí mɛ xóxó. È mɛ xóxó e ɖo nukɔn, é ní ka ɖó kan jɛ wú bó tunwun ɖɔ gbe ɖokpó wɛ ná wá jó hǔn nɛ́ ɔ́ dó. È ma nɔ wa nǔɖé bó nɔ gɔn jɛ sín bɔ èmi ó mɔ gongba lɔ kpɔ́n mɛ ko nɔ tomɛ fí kpɔ́n sín, lobo xo cɛ́ngún mɛ titewungbe. Alɔkpɔ́n kú yi kú tomɛ ní, gbɛzé lɛ́ɛ ma ɖó gbɛ hwenu bó ní ge ɔ́ nú gbe ce wú lɛ́ɛ ɖó gbɛ hwenu ní. Yɛhwe ma xwe ɖɔ ɖɛ zé ɖó gbɛ hwenu hɔn, hǔn e nyí cɛ́ngún mɛ tɔn lé hǔn ka ná sun dó. Yě ní ɖó mɔ jɛ mɛ ɖɔ ényí ɖɛ mɛɖé ɔ́ dín ɔ́, mɛɖé ɔ́ jɛ́n nɔ bɔ dó gúdo tɔn. Nǔ e zɔ́n bɔ yɛhwe ɖɔ xó nɛ́ ɔ́, xó ɖíe ɖɔ gbe wun ja é. Gbɛzé ja lancement bló gbé bɔ ma xwe ɖɔ ɖɛ zé wún yi tɛn tɔn mɛ. Un hán kwɛ́ ɔ́ tlɛ ní gbɛzé ɔ́, gbɛzé ɖɔ mǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ ɖɛ zé ani wá tɔ́ gɔn fí jí bó nyí mɛ jɔ mɛ. È nyɔ́ nú ɖé wá, mɛ ɖé jɛ́n nɔ bɔ dó mɛ goto. É ɖe xlɛ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ gbɛzé ɔ́, é ka lɛ́ mɔ to ná ɖɔ mɛ e kpé wú káká, é jɛ́n nɔ wá ɖó xwé d'é wú. È ma nɔ wa nǔɖé bó nɔ gbɔn kpikpo xɔ mɛ ma yi. Ényí un ma sɔ́ wá ɖo fí hwenu ɔ́, ɖɛ zé ná lɛ́ nɔ to ce mɛ bɔ hansinɔ gégé ka ná lɛ́ nɔ to ce mɛ ɔ́ mǐ hɛn ǎ. Ní mɛ ɖɛ zé ɖo han ji wɛ ɔ́, un ɖó mɔjɛmɛ ganjí ɖɔ káká ní sa ná yi kú ɔ́, ná wá jó han dó. È mɛ ɖě jɛ́n ka ná nɔ yo ce nu, lo ná lɛ́ xo ce gúnmɛ xléxlé bɔ toví tosi ɔ́, yě có ná ɖó mɔ jɛ mɛ tɔn. É ná cɛ nú mi káká. Hǔn è ɖɔ nǔɖé káká è nɔ wá è mɛ tomɛgbe mɛ. Bɔ un ɖɔ ényí hansinɔ e ɖo nukɔn mǐtɔn bó nyí aîné mǐtɔn, mɛ nyí mɛ xóxó mǐtɔn ɖo han ji wɛ é ɔ́, un tɛ́ è nɔ dɔn ɖɛ zé gbɛn ɔ́, è sixú nɔ dɔn mɛ có mɔ̌ ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ ɖó acǎnu hla e nɔ wlí lan ɔ́ nɔ ɖu ɔ́, gbe ɖokpó ná wá sún bɔ é ná hwedó lan ɖuɖu ɔ́ go ɖó é ná kpo, bɔ lan ná nɔ gbɔn nukɔn tɔn bɔ é ná sixú wlí ǎ. Ó ka yá wǔ tunwun tɛn towe mɛ. Ó dɔn yɔkpɔ́ví e ɖo gǔdo towe dó wǔ ɔ́, un bu ɖɔ ó wá jó dó ɔ́, ó ná ko cí xwí e ná nɔ wlí ó nɔ sɔ́ wá nú we. Mɛxó ce yɛ ká ko tunwun tɛn nɛ́ mɛ ó ko ɖo afɔ ɔ́ ɖe we. Hǔn ní mɛ ɖɛ zé ɖésú ɔ́, un ko nyí mɛ xóxó ǎ, yɔkpɔ́ví kpɛví mi. Amɔ̌ mɛ e ɖo xá ce mɛ, mɛ e ɖo gǔdo ce, mɛ e zé mì ɔ́ ɖɔ nǔ, mɛ e dɔn mì dó wǔ wɛ é ɔ́, un ɖésú ɔ́ un ɖó tɛnmɛ yětɔn bó ná zé ɖó akpá ce bɔ mǐ ná ɖó yi we. Bon, mon souhait est que je sois un artiste reconnu, un artiste international. Et je prie Dieu pour qu'il exauce ma prière. Et par mon travail, je sais que je vais atteindre cet objectif-là. Mon souhait principal, c'est que toute la population béninoise, que ce soit la population nationale ou internationale, tous puissent me connaître afin que je sois un grand artiste à l'avenir. Ɖɛ̌zé ma byɔ́ azɔn ma jɛ ní. Gbɛtɔ́ ce lɛ́ɛ, ɖɛ̌ mi có kan ná nɔ kan ɖagbe mɛ. Nǔ e mi lin ɖo gbɛ mɛ fí ɔ́, có kan ná jɛ ganjí bó ná jɛ kan tɔn mɛ. Alɔgɔ́tɔ́ ma ɖe ní hansinɔ mɛ ma ka nɔ kpé wú bó nɔ wa nǔɖé nɛ́. Èmi xísá alɔ dó ní nǔnyɔ́xótɔ́, ɖɛ̌zé towe aga ɖo tomɛ fí ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú mi có xwí ló. Nǔ e ɖɛ̌zé nɔ byɔ́, é kún nyí ɖɔ kú jɛ́n wɛ hansinɔ, hemi ná kú cóbɔ mɛ ce mi, èmi ná wá gɔ́ alɔ ná wú. Un wá kpɔ́n gbɛ tomɛ fí káká, hansinɔ ɖé nɔ tomɛ fí káká lo yi jɛ sín tomɛ akɔ e nu. Hwenɛ́nu wɛ nɔ tɔn nyi bɔ han tɔn nɔ kpé tó kɔ ó kpán kɔ bɔ mɛ ce mi, è nɔ ɖo kpikpɛ we. Anyi nyaví élɔ́ nɔ ji han tawun. Hwenu e mɛ ɔ́ ka ɖo gbɛ hwenu ɔ́, è ma bló promotion tɔn. Un tɛ́ mɛ jɔ mɛ Papa Bonheur ɖe kɔn ní ɖɛ̌zé ɔ́ ma. Énɛ́ ɔ́ nɔ gló mɛ ce lɛ́ɛ bɔ yě nɔ ɖe wú bɔ hwenu e mɛ mɛtɔn kú ɔ́, è nɔ jɛ hǔn bó nɔ jɛ yo tɔn nu lo bó nɔ ɖɔ: É mɛ élɔ́ nyí hansinɔ ɖɛ̌zé hwenɔ, mɛ ma ka nyɔ́ nɛ́. Nǔ élɔ́ e un nɔ xo ɖo fí ɔ́, alɔ dó e mɛ tɔ́ hán, bɔ un ka nɔ ɖo han ló jí we ɖó gbɛ tomɛ. Hansinɔ ná yi nukɔn ná alɔ dó mɛ tɔ́ hán. Gbeɖé ɔ́, é ná ɖo kotoki ɔ́ xo e ɖó gbɛ mɛ kpowun wɛ. Má mɛ ɖé ma ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Benɛ́ví ce lɛ́ɛ mi e, émí e ɖo to gúdo kpódó to élɔ́ mɛ kpó ɔ́, émí se han ce ɖo fí ɖé hǔn, émí nɔ má gbɔn fí ɔ́ có ní mɛɖé ní nyi dó gésí ɖɔ mɛɖé nɔ nyi ɖɛ̌zé ɖo han jí we bɔ é nyí petit frère gbɛzé tɔn bó ɖo han jí we bɔ è se nǔɖɔ tɔn lé nɔ vɛ́ dó mɛ ɖaxó ɔ́, émí wa mɔ̌ kɛ́ɖɛ́ ní. È mɛ e ná gɔ́ alɔ nú mì bɔ akpanxwé e jɛ́n ɖɛ̌zé ná yí ɖe tɔn ɖo sɔ e jǎwe ɔ́, má ɖe wɔ̌buwɔ́bú tɔn. Énɛ́ ɔ́, é ná hun xomɛ nú mi titewungbe. È sɛ́ kan ná dó nɛ́ mi bɔ fí e mi nɔ ba sín ɔ́ nɔ zán dó azǐnzá gomɛ ɔ́, ɖɛ̌zé agun nɔ ɖɛ mi kún ná ba kpo. É ná cɛ kú gbe ó cɛ kpɛ, é ná cɛ nɛ́ mi.